Assalamualaikum teman-teman, balik lagi dengan aku Mas Udin. Di video kali ini aku lagi ada di Anyer ya, di pantai Anyer, tepatnya di Lagondi. Ini lagi Tripmania di tanggal 20 Oktober ya. Nah, di video kali ini aku lagi hunting nih di depan pintu masuknya untuk melihat ada siapa aja nih yang lewat sini ya. Yuk simak video keseruannya hunting di Pantai Lagondi Anyer ini. Guys, ada yang baru masuk lagi. Ini dari kejadian ada. Wow, konvoy ya. Ya.
Pelit.
iklan. Yeay, tak awet teh, balik.